Wadidaw, lihat teman-teman. Widih, banyak sekali tumpukan mainan berwarna-warni. Wih, ada warna hijau. Wah, warna kuning teman-teman. Warna biru. Warna ungu. Dan warna merah. Wih, keren sekali ya. Ayo teman-teman, kita kumpulkan semua mainan ini. Setelah itu kita bersihkan ya. Nah, lihat teman-teman, di sini sudah ada wadahnya. Ayo kita mulai kumpulkan. Wih, keren-keren sekali. Wah, mainan apa ya? Sangat berlumpur mainannya. Wih, ada mainan hewan teman-teman. Mantap. Widih, keren-keren sekali ya. Wah, berwarna biru. Mantul. Warna kuning teman-teman. Keren-keren sekali. Wihihi, sangat kotor berlumpur. Wow, ada warna ungu. Yang terakhir berwarna merah teman-teman. Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah terkumpul semua. Ayo kita bersihkan. Let's go. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersihnya ya. Ayo teman-teman, kita bersihkan mainan ini. Wih, berwarna merah. Widih, sudah bersih. Ada bus double decker. Wah, atau bus tingkat ya. Keren sekali teman-teman. Kita kumpulkan di sini teman-teman. Kita lanjut yang warna biru. Sangat kotor berlumpur ya. Widih, lihat teman-teman, ada kendaraan bajai. Wih, kendaraan roda 3 ya. Mantul. Wih, ini mainan apa teman-teman? Kita bersihkan dulu. Wow, sudah bersih. Ternyata ada Jeep Off-Road. Widih, keren sekali. Nice. Kita lanjut teman-teman. Warna ungu ini. Wihihi, lihat teman-teman, sudah bersih. Ada bus sekolah. Wow, mantul. Berwarna biru teman-teman. Wih, lihat teman-teman, ternyata ada Spider-Man. Widih, keren sekali. Mantap. Kita lanjut teman-teman. Warna hijau ya. Wow, ternyata ada mobil ambulans. Widih, mantul. Wah, kendaraan apa ini teman-teman? Ayo kita bersihkan dulu. Wih, sudah bersih. Ternyata ada tank baja. Widih, kendaraan militer ya. Keren. Wah, yang ini lumayan panjang teman-teman. Ayo kita cuci sampai bersih. Wah, sudah bersih. Ternyata ada sniper shotgun. Keren sekali. Kita lanjut. Warna hijau. Wih, sangat kotor berlumpur mananya. Widih, lihat teman-teman, ada motor balap GP. Wow, berwarna biru ya. Nice. Yang ini berwarna kuning teman-teman. Ada kendaraan apa ya? Wih, ternyata ada mobil truk tangki Pertamina.
Wih, keren sekali. Wih, berwarna biru. Wow, sudah bersih. Ada truk pasir. Widih, mantap. Wah, sepertinya ini mainan hewan, teman-teman. Ayo kita bersihkan dulu. Widih, sudah bersih. Ada hewan lumba-lumba. Lucu sekali. Mantap. Wah, masih ada warna ungu, teman-teman. Kita bersihkan dulu. Wih, lihat teman-teman, ada bus telolet berwarna hijau. Wah, keren. Nah, ini warna hijau teman-teman. Ada kendaraan apa ya? Widih, lihat teman-teman, ada mobil traktor. Wow, keren sekali. Wih, ada mainan hewan lagi teman-teman. Lalu kita bersihkan. Wih, sudah bersih. Ada Spinosaurus. Wah, menyeramkan sekali ya. Mantap. Kita lanjut yang terakhir. Sangat kotor, berubah saja. Wow, sudah bersih. Ada mobil truk molen. DVD, mantap sekali. Nah, lihat teman-teman, mainannya sudah dibersihkan semua. Teman-teman, videonya sampai di sini dulu ya. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Sampai berjumpa di video selanjutnya. Bye-bye.